partie Symfony. Et on va commencer par une petite introduction, voir comment on peut installer Symfony, faire un petit tour dans les différents éléments qui composent un projet Symfony. Et ensuite, on va voir la couche contrôleur. Donc, je ne vais pas trop entrer dans les détails, vous avez tout ça dans la documentation. Juste pour vous dire que Symfony, c'est un ensemble de composants PHP, plus une philosophie. Philosophie هذيا, c'est une façon de voir les choses, comment développer, donc avec des design patterns à appliquer, avec une méthodologie et tout ça, et une communauté. Donc, vous allez voir qu'il y a une très grande communauté pour ce framework-là, ce qui va vous permettre, en fait, en cas de problème, de trouver toujours, et la plupart du temps, des solutions. Donc, comme je vous l'ai dit, c'est un ensemble de composants PHP. Donc, كيفاش تخلق هي Symfony؟ SensioLabs اللي هي société اللي صنعت Symfony, en fait, ils travaillaient à chaque fois lorsqu'ils avaient un nouveau projet, قعدوا يعاودوا يلموا في les composants اللي يستعملوا فيهم وقعدوا كل مرة يحضروا في l'architecture وال socle technique اللي هما قاعدين يخدموا عليه. يا اخي قالوا علاش نقعدوا كل مرة وفما du code اللي قاعد يتعاود à chaque fois. يا اخي ils se sont dit pourquoi on va réessayer, on va réécrire à chaque fois la même chose. علاش ما نصنعوش notre propre framework وال framework هذا باش نخدموا به. Bon, كي بداو يخدموا عليه قدموا فيه بالقدا, du coup قالوا علاش ما نبارتاجيوش مع la communauté, خلينا نشوفوا est-ce que ça réussit ou pas. و effectivement, il a pris beaucoup de succès en fait au niveau de la communauté, surtout la communauté francophone. Ben, donc, un framework, c'est quoi généralement؟ C'est un cadre de travail en fait, langage sur au PHP, mais vous allez trouver qu'il y a plein de choses qui sont déjà prêtes à l'emploi et qu'on va pouvoir utiliser directement. ما نقعدوش كل مرة نعاودوا نكتبوا نكتبوا في code من الأول جديد. Donc, lorsque vous utilisez un framework, il va vous offrir plein de choses. أول حاجة la productivité. علاش؟ خاطر فما برشا حاجات حاضرين. Le code يبدا propre و maintenable. علاش؟ على خاطر en fait عندكم une architecture, une façon de faire اللي انتم باش تخدموا عليها. وعندكم une communauté, une documentation كبيرة اللي هي باش تمكنكم انكم تكوديو plus rapidement. Donc, ça va vous permettre en fait d'avoir du code plus propre et beaucoup plus rapide à écrire. Ben, pour installer Symfony, bon, هذايا c'est la version 4. اما نحن تو باش نخدموا على la version الاخرى اللي هي 5. Ça ressemble énormément, donc presque tout ce qu'il y a ici, en fait, ça correspond. En fait, اول حاجه باش نعملوها هي شنيا؟ باش نمشيو نحلو site officiel نتاع Symfony اللي هو symfony.com, je crois. Voilà, et vous allez sur la partie download. Ben, لهنا يعطيكم en fait pour chacun des systèmes d'exploitation comment vous allez faire le téléchargement. Donc vous suivez uniquement la documentation. Donc في Mac OS, vous allez lancer la commande هذيا باش ينستالي لكم حاجه اسمها Symfony Installer. تبعد نفهموا شنو حكايته. كيف كيف في Linux, في Windows juste عندكم un exécutable à exécuter. OK؟ Ben, Symfony Installer هذايا, ça va vous permettre en fait de faire ce qu'on appelle du scaffolding. معناها باش تصنعوا des باش تلانسيو des commandes اللي باش يخليوكم تصنعوا projet, تلانسيو serveur, تكومبيليو ال projet نتاعكم حالا ما فيهش compilation هو Symfony, تلانسيو serveur, تلانسيو les tests, vous créez des composants, vous créez des contrôleurs, vous créez des vues, vous créez tout ce que vous voulez, des formulaires et ainsi de suite. Ouais. Donc باش تستعملوا Symfony لازمكم حاجه اسمها Composer. Donc الحاجتين اللي انتم obligés تبدا عندكم, plutôt ثلاثه: PHP, Composer اللي هو تمشيو لهنا تقولوا له حاجتي ب Composer, يجيكم site اسمه Get Composer, تدخلوا تلقاو عندكم la partie download. اللي عنده Windows هاكا عنده composer setup.exe واللي عنده Linux ولا Mac, en fait, il suit la documentation تعطيكم بالضبط كيفاش تنستالي ويعطيكم شنو les commandes à lancer pour pouvoir installer tout ça. باهي, Composer هذايا كيما ال NPM pour JavaScript, معناها c'est lui qui va faire ce qu'on appelle du package management. هو اللي باش يتلهي لكم بال gestion des paquets. كان نزربوا ولا حاجه مش واضحه تكلموها. باهي, donc باش تمشيو تيليشارجيو تعملوا هال download هذا باش يولي عندكم commande في وسط الماكينه نتاعكم اسمها Symfony. Donc pour lancer un projet Symfony, عندكم les deux choix. كان تحبوا un projet web. تعملوا Symfony new --full my package، ما اسم ال projet نتاعكم. كان تحبوا projet باش تكسبوزيو des API كهو، donc ما حاجتكمش بال la couche Vue، هذا يعطيكم un framework minimaliste. معناها if you are building microservices، console application or API، تستعملوا الهدايا. Donc tout ce qui est visuel، واحد ماهوش مش télécharger les bibliothèques اللي باش نستعملوهم في الحكايه هذيك. Du coup باش يكون عندكم beaucoup plus léger خاطر ما تستحقوهش. نقول لكم كان تحبوا تنستاليو بال component، بال Composer، هاكا اقراو ال documentation تنقول لكم كيفاش تنستاليو ب Composer. Mais هذايا en fait هي باش تعيط ال Composer باش تنستالي لكم ال projet نتاعكم. Donc احنا اول étape باش نعملوها هي شنيا؟ باش نمشي lancer la commande pour installer un nouveau projet et on va voir les différents composants de notre projet. Donc, je نمشي le C deux points. Vous pouvez l'installer là où vous voulez, hein. Mais moi, je préfère toujours installer الدنيا كلها تحت l'exemple htdocs. Moi, je sais toujours où sont mes projets PHP. ولهنا باش نمشي نحل CMD et je vais lancer la commande. Donc, باش تعرفوا est-ce que Symfony تنسيت عندكم ولا ال commande، juste كليكيو Symfony، هاو يعطيكم، هاو قال لكم انا عندي ال version 4.23.5، البارح عملت لها ال mise à jour. وبعد عطاني برشا كوموندوات، قال لي هام les commandes que tu peux lancer: new باش تصنع projet، serve مش تلانسي serveur، server stop مش توقف serveur، security check مش يعمل check نتاع ال security، Composer يقول لكم runs Composer without memory limit، معناها كان عندكم un problème de mémoire تلانسيو Symfony Composer وتعملوا ال commande اللي حاجتكم بها، هكاك ما عادش يعمل لكم les restrictions على ال mémoire، على ال RAM. Console هذايا elle vous permet en fait d'avoir une liste de commandes باش تنجموا تسكافولديو وتنخلطوا لها et ainsi de suite. وهذوما les bibliothèques اللي عندنا. وهذايا كان حاجتكم باش تجريو ال projet كانكم مبرجينو في ال cloud. وقال لكم show all commands with symfony.exe help، help اللي تعطيكم en fait شنو هي les commandes. Donc نحن نحبوا نصنعوا projet جديد، donc شو نقولوا؟ Symfony new، puisque حاجتنا ب projet web، --full، وبعد باش نسميه GL 2 2021 وباش نسبقوا بكلمة Symfo GL 2 2021. Ça y est، هكا انستالينا notre premier projet Symfony. Donc هو باش يمشي en fait يتيليشارجي من ال repo نتاع Symfony normalement. En fait يمشي يعيط يلانسي ال commande هذيا composer create project symfony website skeleton وحطوا لهنا و no interaction. No interaction معناها ما تافيشيليش هاك les logs اللي قاعد يعملهم وقت l'installation. Du coup كنا نجمو نلانسيو ال commande هذايا زادا، mais هو en fait هكا c'est beaucoup plus simple avec Symfony. تقول عليه عمل لنا couche فوق les listes des commandes اللي موجودين باش نستعملو نحنا les commandes نتاعنا. Donc le temps que ça termine، les étapes اللي باش تعملوهم انتم هما شناهي؟ باش تنستاليو Composer، باش تنستاليو ال PHP اللي هو déjà installé عندكم، وباش تيليشارجيو هاك symfony.exe، تنستاليو Symfony، بعد تلانسيو ال commande هذايا. Et là, vous allez avoir votre projet Symfony. Est-ce que في اللي حكيته فما حاجة مش واضحة ولا عندكم question؟ Très bien. ما تنساوش عندكم، oui. ال Composer زاد نعملو ال Composer setup on exe هيك؟ كيفاش؟ سامحني سلمى. ال Composer زاد نعمل بال setup point exe هذيك؟ كان Windows اي، كان Windows اي، كان Linux ولا Mac هكا عندكم اللوطه les commandes à lancer. Bon, d'habitude, ça ne prend pas aussi de temps. Mon connexion في l'INSAT قوية normalement, 70 mégas. Donc, a priori, ça ne devra pas être aussi lent. Mais bon. نشوفوا واش مازال يحكي لنا لهنا. باش يعطيكم les architectures نتاع les anciennes versions، مش كان واحد فيكم نهار لازم يعمل maintenance نتاع version قديمه ولا حكايه. هاكا عندكم ال version 3 و 2.8 هما كيفاش l'architecture نتاعهم، وال version 4 و 5 باش تلقاوهم بال façon هذايا. باهي، le temps que ça s'exécute, Symfony يخدم ب ce qu'on appelle le design pattern MVC2. شكون عنده فكرة عليه ال design pattern هذا؟ C'est un design pattern architectural MVC2. باهي. قبل في ال MVC normal، bon، هما راهم يقولوا مانيش MVC 2, mais ça ressemble beaucoup à du MVC 2. Mais هما يقول لكم رانا نحن design pattern نتاعنا في Symfony, c'est un design pattern HTTP request response، معناها تبعث لي request نرجع لك response. Mais الداخل في ال couche الفوقانيه فما ça ressemble énormément à du MVC 2. ويقولوا هما انه c'est pas du MVC على خاطر ناقصين la partie modèle, donc l'interaction مع ال base de données. Or هم يوفروا لكم حاجه اسمها Doctrine تاع اللي تخلينا نعملوا l'interaction مع ال base de données نتاعنا. En tout cas، لا علينا. MVC 2 كان عرضتكم نهار واحد اخر. En fait, ال MVC كانت model view controller, donc انتم تبعثوا ال requête نتاعكم لل contrôleur directement، ال contrôleur يمشي للموديل يحكي معاه، مش كان فما interaction مع ال base de données. كان عنده couche service يمشي يحكي مع ال service pour exécuter les différents services، وبعد عنده la couche vue اللي هي تعطي génération تاع ال vue ال finale اللي باش يحط، و donc يرجع لنا في الاخر la vue نتاعنا. ال MVC 2 زادوا couche frontale، معناها ما عادش عندكم الحق تتعداو directement لل MVC، لل model controller. فما un fichier qui s'appelle le contrôleur frontal اللي هو يريسبسيوني toutes les interactions، معناها يريسبسيوني toutes les requêtes اللي جايين الكل. Dès que ياخذ ال requête، الخدمه نتاعو شو يعمل؟ يمشي يحكي مع une couche qui s'appelle le routeur. شنو هي خدمتها الروتور هذي؟ نعطيها l'URI la requête اللي جايتني. Par exemple، عيطت monsite.tn/contact، هو باش يمشي للروتور يقول له اسمع، راه /contact هذه elle correspond à quoi؟ الاخر عنده une liste نتاع des routes وقدامهم شنو هي ال contrôleur اللي exécuter ال route هذيا. Donc ال routeur خدمته يشوف ال liste نتاعو ويقول لكم /contact لازمكم تمشيو تيكزيكوتيو انا méthode في انا classe. واضح؟ Donc vous devez toujours passer par le contrôleur frontal. هاك علاش لهنا يقول لكم راهو ال contrôleur frontal نتاعنا هو اسمه تحت ال dossier public واسمه index.php، ويقولنا راهو il joue le rôle de dispatcher, donc il intercepte toutes les requêtes، يعيط لل noyau نتاع Symfony يشارجيه، وبعد يمشي يعيط ال noyau لل routeur، ال routeur يعطيه ال réponse وهو يرجع ال réponse هذيك. Donc ال rôle نتاع ال contrôleur frontal هو تنراوه بعد حتى في ال code: définir les constantes, déterminer les chemins نتاع les bibliothèques Symfony, charger, initialiser les classes نتاع ال framework, charger la configuration et ainsi de suite. Donc هاي l'architecture اللي مش نخدموا بها في Symfony. Donc vous avez ici votre client. Le client هو navigateur. بعثنا له requête /demande en cours par exemple. شو يمشي هو؟ شو يمشي contrôleur frontal اللي هو عندنا في ال dossier public index.php. ال contrôleur frontal باش يعمل؟ باش يمشي démarrer noyau، باش يمشي instancier noyau, en fait réellement démarrer ال noyau، باش يمشي ياخذ ويعدي له paramètre ال route demandée, l'objet request. يجي السيد هذايا ياخذ ال request هذيك ويبعثها للروتور، يقول له بربي ال route هذيا /demande en cours شكون اللي لاهي بها؟ يجي يصير روتور يقول له اسمع، راهو لازمك تكزيكوتي la méthode demande en cours action اللي موجوده في ال classe, par exemple, employee controller. ياخذ هو السيد هذيك ويمشي ينفوكي ال contrôleur ويعيط لل méthode هيك. Bien sûr, كان فما des paramètres باش يعديهم له. هاك ال contrôleur كان عنده باش يحكي مع موديل اللي هو ال couche اللي تلاقي بال base de données، يمشي يقول له اعطيني les données، يراجعها له. بعد يمشي لل vue يقول لها هام les données اللي حاجتي بيك مش تفيشيهم لي. ال vue تنجم تكون HTML، تنجم تكون PDF، تنجم تكون Excel، ce que vous voulez. يرجعوا له ال vue وهو يرجع ال réponse، يصنع ال réponse HTTP اللي هي فيها ال code HTML و CSS و JavaScript تاع fichier. سيصنعها السيد هذايا، يبعثها directement لل client. Est-ce que c'est OK? Oui. Ben, c'est bon, il a terminé. هاوكا كمل صنعني ال projet نتاعي. Donc نحن توا باش ندخل لل projet ونحاولوا نفهموا plus ou moins les différents fichiers اللي موجودين في ال projet نتاعنا. Juste قبل ما نمشيو خلينا نكملوا حكايه l'architecture. Donc توا في l'architecture MVC 2 هاو شنو موجود عندنا؟ ال request تجي تتعدى لل noyau وال contrôleur frontal يشارج ال noyau ويعيط ال routeur، ال routeur يحكي مع ال contrôleur، ال contrôleur يمشي يحكي مع الموديل، يرجع له réponse، يحكي مع ال vue اللي بيدها باش تجينيري له ال réponse finale اللي هو باش يبعثها. هاك علاش يقولوا هما مانيش، علاش يقولوا هما on n'est pas un modèle MVC في Symfony؟ على خاطر يقول لك راهي ال partie modèle اللي indépendante de Symfony، تنجموا تستعملوا اللي تحبوا، مثلا Doctrine ولا SQLite ولا تكتبوا du code PHP عادي ولا تحكيوا مع API ولا تعملوا اللي تحبوا، مشكلتكم، c'est pas mon problème à moi. Moi, je gère que ces couches là. هاك علاش هما يقولوا رانا on est un framework HTTP. باهي. Donc, توا باش نمشيو نحلوا الكود نتاعنا. Donc, moi, je vais utiliser PHP Storm parce qu'il est très puissant d'un point de vue Symfony. معناها يعاونكم على الاخر على الاخر. Donc, انا باش نمشي نحل ال projet. Donc, سميناه نحن Sympho GL2, je crois. 2021. OK. باش تشوفوا توا شنو هي الحاجه اللي تيليشارجيها لنا. باهي، كان تلاحظوا dès que ندخل يقول لي اسمع، تحبش تينيبلي Symfony plugin؟ مش نقول له OK. كان ما جاتكمش الحكايه ذي، en fait لازمكم تنستاليوه ال plugin هذا اللي هو يمكنكم باش تعملوا. هو يمشي يندكسي ال projet Symfony نتاعكم ويمشي يعمل لكم tout ce qui est autocomplete ويخليكم تتحركوا من بلاصه لبلاصه، حسيلو يعاونكم على الاخر على الاخر. Vous devez l'installer. Donc تمشيو file، تمشيو settings، وبعد في وسط ال settings بتاعكم عندكم لهنا حاجه اسمها plugins. ال plugins هذوما عندكم un plugin qui s'appelle Symfony Support. كان ماهوش installé، لوجوا عليه في ال marketplace وانستاليوه. D'accord? Ça, c'est pour l'installer. احسبوا ما جاتكمش هاك ال pop-up هذيك الصغرونه، ولا انتم ما فقتوش فيها ولا غلطتوا، باش تمشيو وحدكم وحدكم تاكتيفيو وتقولوا له راهو هذايا ال projet راهو c'est un projet Symfony ونحب نستعمل فيه ال Symfony Support. تمشيو لل langage et framework، تمشيو اللوطه بالكل لل وينو هاو بدل. لحظة برك. Bon, bizarre, version الاخرى تبدلت، مازلت كعملت لها ال mise à jour. به، اجا نلوجو. هاي PHP الفوق. تمشيو donc لهنا ل Symfony وتكليكيو على هذايا enable plugin for this project. OK، هذايا اللي باش تخليه يستعامل مع ال projet نتاعكم على اساس un projet Symfony. شنو نقول له؟ Apply و OK. D'accord? Donc تمشيو file باش تنستاليو ال plugin، settings، كل شيء في ال settings. Donc عندكم اول حاجه تعملوها تمشيو لل plugin، تمشيو لل marketplace، تلوجوا على حاجه اسمها Symfony Support. Donc تلوجوا لهنا يجيكم لنا تنستاليوه. Une fois installé, تمشيو ال PHP تلوجوا على Symfony, تدخلوا في Symfony وتنبليو ال plugin. Est-ce que c'est OK? هذايا c'est bon, on a mis en place tout ce qu'il est nécessaire d'avoir au niveau de notre IDE. Donc l'IDE نتاعنا مريقل اموره واضحه. توا on va avancer. باهي, les dossiers اللي مش تلقاوهم هذوما, en fait, réellement, juste هو يمشي يتيليشارجيكم les dossiers هذوما, معناها ما فما حتى installation من الشيره الاخرى. Réellement, c'est juste un dossier prêt à l'emploi. باهي, ال bin هذايا فيه ال fichier console اللي باش نلقاو فيها بعض les différentes commandes qu'on peut exécuter. كيفاش نكزيكوتيو ال console? نمشيو لل terminal ونقول له Symfony console. Donc اي حاجه باش نكزيكوتيها تو باش نتعدى بكا Symfony. نلانسي ال console نتاعي ولنا يعطيني toutes les commandes اللي نجم نعملهم. ريتو هذوما الكل يمكنني اني انا نكزيكوتيهم. منهم par exemple عندنا ال cache, gestion تاع ال cache, عندنا gestion de la configuration, عندنا tout ce qui est doctrine, donc toute la gestion تاع ال base de données, عندنا ال maker. هذايا ال maker هذايا يخليكم تصنعوا حاجات من غير ما تكتبوا كود, يصنع لكم كل شيء وحده. Par exemple هذايا make auth creates guard authenticator, هذايا باش نعملوا وقت اللي باش نستعملوا l'authentification. Make controller يصنع لنا controller. Make CRUD يحضر لنا CRUD كامل حاضر, نعطيوه l'entité يعمل لنا ال CRUD نتاعها: create, read, update, delete, ب les vues نتاعهم, bien sûr, des vues standard. Make docker database add a database container to your Docker Composer YAML. هذايا normalement يصنع لكم ال base, ال configuration نتاع ال base de données نتاعكم يحطها لكم في Docker. مش كان تحبوا ال base de données ما تكونش locale, تكون في conteneur Docker تلانسيوها غاديك. Make entity يصنع لكم des entités. Make fixtures, هذوما تنفهمهم مش معناها ال fixtures. En fait, c'est des data اللي تشارجي بهم les bases de données نتاعكم. معناها تصوروا باش تعملوا des tests وتحبوا ال base de données نتاعكم معبيه مش تبداو تستيو عليها, donc باش تصنعوا fixtures مش يعبيو لكم ال base de données. Make form هذا pour le formulaire. Message هذايا c'est pour tout ce qui est gestion تاع messaging. Registration form يصنع لكم واحد نتاع registration. Reset password يصنع لكم controller, entity و repository مش تستعملوا reset password bundle. هذايا يخليكم تريجينيريو ال password. Encoder و normalizers هذوما يصنعوا لكم en fait comment vous encodez, sérialiser و désérialiser ال code نتاعكم. ال test مش تصنعوا test. برشا حاجات قاعد نستكشف فيهم معاكم خاطر c'est la nouvelle version, et ainsi de suite. حاسيلو الليستة طويلة وعريضة. Donc tout ça, c'est gratuit, هو يحضره لنا. باهي, ال fichier configuration تلقاو فيه ال configuration الكل, tout ce qui est configuration نتاعكم. فما ال bundles هما l'ensemble des bibliothèques اللي déjà installées في Symfony تراو فيهم, وعندكم les routes هذوما تنشوفوهم بعد, وعندكم les packages. Donc كل package عنده les ال configuration نتاعو. Par exemple نتاع ال mail باش تلقاوها في mailer.yaml, نتاع la partie sécurité باش تلقاوها في security.yaml, pour tout ce qui est gestion Twig اللي هي ال moteur de translating تلقاوها لهنا, ال doctrine تتلهي لكم tout ce qui est base de données, cache.yaml يتلهي لكم بال aspect cache, et ainsi de suite. Donc tout ça, c'est la configuration des différents bundles. Bundle ou bibliothèque. Hein? حسبوها bibliothèque. و bien sûr, عندكم configuration pour chaque environnement. عندكم l'environnement de dev, عندكم la production, وعندكم ال test نتاعكم. باهي. ال migrations هذه تنراوها كي نخلطوها. ال public هو tout ce qui est visuel. Pour le moment غادي تحطوا les assets نتاعكم والدنيا الكل. CSS, HTML, etc. Public الحاجات اللي راهم العباد. ويقول لكم راه pour le moment عندنا كان index.php. كان ندخلوا ل index.php هذا اللي ريكوبيري اي requête تجي. كان لاحظتم بكري ايش قلنا نحن؟ قلنا كي تجينا requête اول حاجه يعملها هي شنو؟ يمشي ينستونسي noyau, بعد يصنع ال requête, ال request, وبعد يقول لل noyau برا تلهيلي بال request هذيك. اجا نشوفوها هال create form globals. تتذكروا باش يذكروكم هذوم؟ C'est quoi ça? هذوكم شنو؟ Variable globale. Exactement. هذوما les variables globales اللي نخدموا بهم PHP. ما تنساوش راه Symfony, c'est un framework PHP. معناها اللي عندنا في ال PHP الكل يمشي. Donc هو باش ما يخليناش نقعدوا نمانيبيوليو في حكايات كيما هكا. الحاجه الوحيده اللي عملها هي شنو؟ قال له اصنع لي requête en utilisant les objets globaux هذوما. وهال create from factory هذيا باش تمشي تشد تلمك les éléments اللي عندكم الكل هذيك وتبدا تشارجي فيهم، تانستونسي classe وتبدا تعبي فيهم. هاو كريتو مشيت عبيت les informations هذوما الكل ومشيت خبيتهم. Donc نحنا au lieu d'aller utiliser les objets globaux, les tableaux globaux هذوكم ال variables globales مش نلقاهم حاضرين في l'objet request. بعد قالت له اسمع برا هندلو يا kernel. كان نمشيو لل méthode handle هذا تنلقاوه باش يعمل هو réellement باش يمشي لعيط ال container يشارجي les services اللي موجودين الكل، يشوف ال cache، بعد يمشي يعمل حكايات اخرين. حاسيلو الخدمه نتاعو هو اللي مانيش obligé نفهموها réellement شنو يعمل بالضبط، mais اللي intéressé ينجم يدخل يفهم كيفاش ال framework يدور بالضبط. بعد ما يكمل يهندل ال request اللي هو باش يعيط لل contrôleur وال contrôleur باش يخدم خدمته ويرجع له هال response، باش نمشيو نبعثوا ال response و ça y est كملنا ال cycle نتاع ال request response. هكا عليه هو يقول لكم راهو Symfony, c'est un framework request response, c'est un framework HTTP. تبعث لي انت requête انا نجيريها ونبعث لك ال réponse نتاعي. Est-ce que c'est OK? باهي ال dossier source غادي وين باش نخدموا اكثر الوقت باش تلقاو فيه les contrôleurs, les entités و les repositories نتاعنا. ال dossier templates تلقاو فيه tous les vues نتاعكم، donc les vues, la partie visuelle اللي باش يراوها ال user interface باش تلقاوها لهنا، خاطر نحنا توا ال vue باش تولي fichier à part، ما عادش نكتبوا du code PHP مخلط في وسط du code HTML، لا باش نستعملوا حاجه اسمها Twig اللي هي c'est un moteur de templating، معناها يصنع لكم des templates، يصنع لكم des vues باش نعطيوه les variables PHP اللي نحنا حضرناهم في الكود نتاعنا ونقولوا له افيشيهم، هو باش يافيشي على روحه. ال test, c'est pour les tests unitaires. Translation, c'est pour la traduction. ال var تلقاو فيها tout ce qui est log و cache. Donc ساعات تصير لكم مشاكل وما تفهموش شنيا، اول حاجه تمشيو تعملوها تفرغوا ال cache خاطر تلقاوه يبدا ياخذ من ال cache نتاعكم. ال log, il est très important. علاش؟ خاطر كي تطلعوا ال projet نتاعكم en production في ال serveur ما عادش عندكم débogueur. Donc الحل الوحيد وين باش تلقاو الاغلاط والمشاكل وشنيا ال processus اللي قاعد يمشي, c'est au niveau du log. Donc غادي وين باش تخبيو كان تحبوا تعملوا du code propre, vous allez loguer tout ce que vous êtes en train de faire. باهي. ال vendor هو l'ensemble des bibliothèques اللي يستحقهم Symfony باش يخدم. كيما ال node modules نتاع JavaScript. وعندنا ال .env، .env هما les variables d'environnement. غاديكا باش نحطوا ال mode de développement اللي نحن فيها وكذا. ال app secret هذا يستعملها باش يجينيري des clés ويعمل فازات. ال database URL هذا ال URL نتاع ال base de données نتاعنا. كي نخلطوا لها تا نشوفوها. Gitignore, c'est ce qui va être ignoré par Git. Est-ce que c'est logique انه ال vendor ignoré par Git وانه ال var ignoré par Git وانه les variables d'environnement ont ignoré par Git? Est-ce que c'est normal? env.local, hein? باهي ال vendor c'est normal. علاش؟ خاطر هذوما c'est des bibliothèques. تا نمشيو ل composer.json نلقاوه عنده هال clé هذايا. حسب رايكم اش معناها ال require هذايا؟ معناتها ما يمشي كان بيه. Exactement. Donc ça ressemble à quoi معتز؟ باش تذكرك الحكايه هذه. Include. Non, تتذكروا ال package.json وقت اللي استعملنا npm. Dependencies. Voilà, c'est les dependencies. Donc require, c'est exactement la même chose, c'est les dependencies. معناها انا كان نفسخ ال dossier vendor ما يقلقنيش، كيما قبل كنا نعملوا npm install، تو باش نعملوا composer install. يمشي هو ال fichier composer يشوف la liste des bibliothèques اللي يستحقهم ويعاود يتيليشارجيهم. Donc هذوما الكل هم les dépendances، وهذوما ال require dev, c'est quoi? Require dev. Dev ال diminutif نتاع شنيا حسب رايكم؟ Développeur. Exactement. Donc c'est les dépendances en mode développement. معناها هذوما في ال serveur ما عادش باش نستحقوهم كي نطلعوا. Par exemple ال maker، ال debugger et ainsi de suite. Tout ça, en fait, on n'en a pas besoin. Ben, voilà, ça c'est un petit tour في الحكايات هذوما الكل، هذوما الحاجات اللي لازمكم تعرفوهم. Est-ce que عندكم سؤال واحد اخر قبل ما نقدموا شويه؟ Bien sûr، هذا الكل تتلقاوه في ال documentation اللي مديتها لكم، وتتلقاوه en fait في ال documentation officielle. Donc ال documentation officielle هي ال source الاولى نتاعكم، تمشيو تلقاو les réponses à toutes vos questions. Donc توا باش نبداو نحكيو على ال contrôleur. Donc juste نعاود نذكركم باللي حكيناه بكري، كيفاش تصير en fait الخدمه. Donc اي requête تبعثوها شي يصير؟ تعدى بال contrôleur frontal، يمشي يشارجي ال noyau، يعيط يبعث ال request URI. شكون يقول لي c'est quoi une URI؟ شنو الفرق ما بين URL و URI؟ C'est quoi la différence entre URL et URI? Ben, une seconde. هذيا l'URL symfony.com/download. L'URI هي اللي تجي بعد ال nom de domaine الكل، donc /download. واضح؟ L'URI, c'est ce qui vient après le nom de domaine. Ok? Ben. Donc هو اش قلنا لهنا؟ قلنا راني انا نبعث له l'URI، ال routeur يقول لي شكون ال contrôleur اللي باش يخدم، وانا نمشي نعيط لل méthode باش هي ترجع لي réponse اللي انا باش نرجعها l'utilisateur. Ça va être toujours comme ça. Réellement, le rôle نتاع ال contrôleur, ce n'est pas d'exécuter le code, ça va être le chef d'orchestre. Donc هو اش باش يعمل؟ باش تجيه request HTTP نتاعنا، هو خدمته يمشي يعيط ل les différentes couches ويقول لكل واحده شنو هي الخدمه اللي لازمها تخدمها. كل واحده تخدم خدمتها، ترجع له réponse، وهو يلم ال réponse finale ويبعث لنا ال réponse. ال réponse تنجم تكون HTML، XML، JSON، image، نجم يريديريجي ال contrôleur واحد اخر. En tout cas المهم يريتورني لنا حاجه. واضح؟ Si le contrôleur, c'est quoi en fait? C'est une méthode. في وسط classe. La classe هذيك باش نعيطوا لها contrôleur. أما هي c'est un groupement de contrôleurs. C'est lui qui fait le traitement. عمره ما كان la classe, mais c'est la méthode. Donc le contrôleur réellement, c'est la méthode. Mais le rôle le plus simpliste d'une méthode في وسط Symfony, c'est de retourner une réponse. D'accord? نجيو نحاولوا نحلوا هال contrôleur الصغير هذا. باهي. Est-ce que vous voyez quelque chose de bizarre dans le code qui est écrit ici? لهنا عملنا instancié une réponse وعدينا لها في ال code ال body نتاعها، معناها نحبوا يرجع لي HTML body bonjour le monde /body/HTML، وهاكا ال réponse هذيك رجعها. حسب رايكم هذه ça correspond à quoi اللي فوق ال public function, cette partie là? ال requête. اش معناها ال requête؟ معناتها اللي بعثناها للروتور. اي. Voilà, en fait, هذيا c'est la route. تسمى route هذايا. ما هو routeur, il gère des routes. Donc هذايا ال route. باهي تنجمش تقولها لي بالعربي اش يقصد كي كتبنا هكا؟ شنو هي المعلومة اللي حاب يقولها لنا؟ أنا كان حاب نترجمها بالعربي أنا pour dire une phrase، شنو هي ال phrase اللي نجم نقولها تو؟ باهي انا قلت له الوقت اللي عيط l'utilisateur le /personne, tu dois exécuter cette fonction là. هذه الحكايه تتسمى une annotation. تا ندخلوا في ال chapitre routage تا تفهموا انه نجموا نعملوا plusieurs types de routes. توا نفهموا juste انه ال route simpliste, juste نجيو قدام ال méthode ونقول له راهو la route qui correspond لل méthode هذيا هي /personne. معناها كان عبد يمشي يعيط ل /personne, donc nom de domaine /personne, راك tu vas exécuter cette méthode là. Donc ال routeur يمشي يلمد les routes هذوما الكل ويحطهم عنده. Donc تلقاو عنده في ال fichier نتاعو هذيك راهو كان فما /personne راهو باش تمشيو لل contrôleur اللي اسمه personne controller وت exécuter لي la méthode index. C'est aussi simple que ça. Est-ce que واضحه الحكايه ولا؟ Oui, monsieur. Ben, très bien. Donc, on va essayer un petit exemple. اللي هنا يقول لي اصنع classe اسمها first controller, اصنع une action first ou faites en sorte que lorsqu'on appelle la route /first, cette action soit exécutée et qu'elle affiche une page contenant hello format. Donc احنا باش نعملوها manuellement توا من بعد باش نوريكم انه راهو ce n'est plus manuel, mais فما شكون يصنع لنا الحكايه هذيك الكل. Mais juste مش نفسر لكم انه réellement il ne fait que créer du code. Donc باش نمشي لل dossier source نتاعي، باش نمشي لتحت ال dossier controller، باش نعمل new PHP class باش نقول له راهو اسمها first controller. وهاو كيحق لكم تحبوا class, interface ولا trait، تنفهموا بعد شو معناها trait. OK، نحب class اسمها first controller ات c'est bon. ما هايك ال classe هذيك تزادت في الواحد. Donc هذايا ال classe نتاعنا. Donc انا باش نعمل؟ باش نعمل public function شي حب اسمها ال fonction هو first. باش نسميها first ال fonction نتاعنا. Donc first, هال first هذايا c'est une fonction عادي باش نانوتيها جي فوقها باش نقول له plutôt /**، وباش نقول له لهنا @route. اعطيني une route، وراهو ال route نتاعي معناها l'URI اللي لازم نعيط لها باش ن accéder للهدايا هي /first. ولهنا باش نصنع une réponse، donc شنو نقول له؟ Return، ما هو request response ولا، وقال لي راني في فاك ال index كان نمشوا لل public يقول لي راني نستنى في un objet de type response، ترجع لي حاجه réponse. وكان تشوفوا ال valeur de retour نتاع هذه تلقاوها حاجه de type يا response HTTP يا حكايه اخرين. Donc نحن باش نمشيو نصنعوا réponse، donc شنو نقولوا؟ Return new response. باهي لهنا عندنا plusieurs classes اسمهم response. ال classe response اللي حشنا بها هي شنو؟ Symfony Component HTTP Foundation. C'est une réponse HTTP. باهي يجيو نشوفوا اش ترجع هال réponse HTTP، اش تاخذ en paramètre. تاخذ en premier paramètre ال content وبعد ال statut نتاع ال réponse، وبعد كان تحبوا تبعثوا des headers. Donc نحن باش نمشيو نقولوا له ال contenu شي حبنا hello format. Donc باش نجيو لهنا نقول له وين هي راهو نحب في وسطها par exemple H1، نعملش l'autocomplete لنا /H1 hello، معناتها نقولوا له GL2 2021. Voilà. Donc حضرنا méthode ترجع réponse هكا هو. باهي، هذايا لازمو في وسط chaîne de caractères. Voilà. C'est bon. Donc توا باش نمشي ن exécuter ال code هذايا باش ن lancer serveur في Symfony. باش ت lancer و ال projet نتاعكم، تجيو تقولوا له Symfony serve, lance-moi un serveur. هو باش يعمل، il va vous créer un serveur. ماشي lancer هاك ال commande اللي عملناها نحن، php -s localhost، وباش يمشي ي pointer لنا عليه. Donc نحن توا باش ن accéder و لل code نتاعنا، باش نعيطو 127.0.0.1 2.8000. هاني lancer تها. OK، باهي ياسر. هاو خرج لنا erreur. استنى نوريها لكم باش تجيكم l'erreur هذايا، باش نوريكم كيفاش تصلحوها. باهي، une seconde. Voilà الغلطة اللي جات، يقول لي fatal error: composer detected issues in your platform, your composer dependencies requires a version supérieure à 7.4.0. لازمكم déjà une version PHP supérieure à 7.4.0. وقال لي you are running 7.2.18 alors que c'est pas vrai. ما نعرفش علاش، لتوا لا فهمتها الغلطة هذيا شنو حكايتها. Déjà كي نجي لهنا ونقول له php -v، يقول لي راني عندي 7.4.2. كي نمشي لل configuration نتاع ال projet هذايا، donc ويني هاي؟ File, settings. كيف كيف، في بالي ال version PHP اللي انا قاعد نخدم عليها، لهنا حاط 7.2، donc انا باش نقول له 7.4, apply. Je ne sais pas si ça va marcher ou pas. فما méthode واحدة أخرى، هذه في الوحدة الثانية، donc باش نعاود ن lancer ها لهنا، CTRL C، وعاود lancer لي ال serveur نتاعي et je vais voir est-ce que ça marche ولا. Bon، كيف كيف، ماهوش قاعد يرى في ال version هذيا. Donc شنو هي الحل وقتها؟ En fait، الحل انكم تجيو تصنعوا un fichier au niveau de la racine اسمه .php version. بالله خليني نثبت est-ce que c'est le bon fichier ولا. Une seconde. مش ما نكتبش اسمه بالغلط. Normalement c'est .php version. Juste ناشي بالضبط كيفاش تتكتب. OK، بحيث نكتبو ونشوفو باش يمشي ولا. New file .php version، ولهنا لازمني نكتب 7.4.2، ال version اللي عندي نتاع PHP. OK, -php -version, CTRL C. Et je relance le serveur. باهي، عطانيش لهنا ال version اللي قاعد يخدم عليها نتاع ال PHP. لا، باقي شيء. لحظة، ما اسم ال fichier غلط ولا لازمني نعاود redémarrer؟ لحظة بالله، خلينا نثبت اسم ال fichier. Donc .php version. Donc Symfony force PHP version. هاكا .php -6 version، صحيح ولا؟ If you have multiple PHP version installed, you can tell Symfony which one to use, creating a file called .php version at the project root directory. The Symfony servers traverse the directory structures up to the root, so you can create PHP version file in some parent directory to set the PHP version for a group of projects under that directory. Okay. Donc في بالي خدمتها صحيح ولا كتبتها بالغلط انا. هاي voilà. كتبتها tiret bas. Donc refactor, rename. Donc si vous avez ce problème là, hop. Voilà. كان سهل ربي, ça va marcher maintenant. Ah, هايكا. Using PHP version 7.4.2. Donc là, ça va marcher. Donc en ouvrant ça, ben, كان تحلوه من الأول بالكل. Vous allez voir que la première fois, il va prendre un petit peu de temps. علاش؟ Parce qu'il est en train de créer du cache. PDO exception. The server, ok, هذايا جايه من الحكايه هذه. Donc juste تمشيو لل .env خاطر هو قاعد يحب يستعمل Postgres. Donc nous, on va juste commenter ça خاطر ما عنديش ال driver نتاع Postgres SQL. C'est seulement ça. Donc je l'ai commenté, je relance. Ok. Variable database URL not found. هيا عاد شنو تاع. Ben, on va utiliser database URL نتاع MySQL. هذايا normalement c'est bon. عندي driver نتاعها امورها واضحة. On va relancer. Ok, très bien. N'a pu être établi car l'ordinateur l'a expressément refusé. يا أخي بالسيف لازمني base de données. Ah, ok. Ben. هو il essaie en fait de se connecter les bases de données que j'ai configurées à ce niveau-là. Donc, juste لازمني نعطيه اسم base de données صحيحة ونعطيه donc database user باش نقول له راهو root كيما عملنا بالضبط في ال PHP. Database password باش نحاها وال database name باش نسميها SF pour dire Symfony GL2 2021. و puisque هذايا جديدة en fait. Donc لازمني juste نحلو ال serveur MySQL parce qu'il est en train d'essayer de se connecter à cette base de données là. Ben, j'espère que maintenant ça va marcher. Unknown database. باهي تعال نمشي نصنعها. Donc باش نمشيو l'administration سميناها نحن ال base de données نتاعنا. SF GL2. باهي مش نقولوا لهنا راهو server version مش نقولوا 5.6 خاطر هذيك ال version اللي عندي انا. Donc contrôle C, base de données, donc nouvelle base, Symfony, UTF-8. وين هي؟ General CI. Voilà, créé. Donc là, il n'a plus rien pour se plaindre. آه عنده الحق. شو قال لي لهنا؟ قال لي راهو at route هذيك اللي انت تعيط لها tu ne l'as pas importé. Donc انتوما vous devez importer ça au niveau de votre front controller. ريتو لهنا ال at route هذايا مش قاعد يعقل فيها. Donc contrôle espace وتعيطوا لل Symfony component routing annotation. Donc هو automatiquement باش يزيد use route annotation هذايا. Donc maintenant, logiquement, ça devrait marcher. Welcome to Symfony 5.2.6. Your application is now ready and you can start working on it. Sauf que لهنا رجع لي erreur 400. علاش 404؟ خاطر انا ما عملتش حاجه un contrôleur اللي عنده ال root slash. Donc هو حاطط في الكود نتاعو. كان من الاول ما لقاش ال root slash يافيشي له ال page هذيا. احنا سميناها ال root نتاعنا first ولا؟ Donc انا باش نمشي ل /first hello GL2 2021. Est-ce que c'est OK pour tout le monde? Monsieur بلي بكري ال root عملت لها انت ما فهمتش. اه juste en fait ما استعملنا la notation هذيك @route هذه. Donc باش تستعمل حاجه لازمك تمبورتيها هاي ولا؟ Donc juste قدامها هذايا كانت منحي cet import هذا ال use هذايا كان مش موجود. Donc جيت لهنا قدامه contrôle espace وهو عطاني la liste des bibliothèques اللي عندهم الاسم root. قلت له لا راني حاجتي بالاولى سيليكسيونيتها يا اخي زادها automatiquement. D'accord monsieur. هذايا كيما ال require اللي كنا نعملوا فيها قبل، اما توا ما عادش يخدموا بال require، يخدموا ب ce qu'on appelle ال use وال namespaces. Donc هذايا برا امشي جيب لي la classe root اللي موجوده في l'espace de nommage هذايا Symfony component routing annotation route. علاش يستعملوا بالطريقه هذيك؟ خاطر كان لاحظت ينجم يكون عندك برشا كلاسات اسمهم نفس الاسم، donc لازمك تقول له en fait ال classe هذيك وين موجوده بالضبط. D'accord? Puisqu'on utilise plusieurs bibliothèques. Donc, كل واحد ينجم يسمي نفس الاسم. Est-ce que c'est OK pour tout le monde? Ben. La deuxième méthode pour créer les هذوما les méthodes اللي موجودين حاضرين في وسط ال controller. Donc فك ال classe controller. Par contre باش نجموا نستعملوهم لازمنا نعيطوا لل classe abstract controller. Déjà, la première méthode اللي استعملناها باش صنعنا contrôleur, c'est une méthode très archaïque. معناها مشينا كتبنا manuellement. نجموا en fait نصنعوها بطريقة واحدة أخرى، اللي هي شنو هي؟ تمشيو Symfony ديما وين تحبوا تصنعوا حاجة. Console. Donc كي نعيطوا Symfony console, en fait, il va exécuter ce code-là. L'exécutable console هذا. D'accord? شنو نقول له أنا؟ عيط لي لل console وعيط لي لل commande make. ولا حتى نعيطوا لل console. يجيو نلوجوا في الليسته هذيا نتاع الحاجات فماشي حاجه تقول لي نصنع لك controller. كان تلاحظوا عندكم هذه make controller creates a new controller class، تصنع une nouvelle classe controller. Donc هذاك حاجتنا ب un contrôleur نحن. Donc شنو نقول له؟ Symfony console make deux points controller، صنع لي contrôleur. Donc هو باش يقول لي لهنا؟ قال لي choose a name for your controller class. Par exemple باش نقولوا اسمه second، ما تزيدوش كلمة controller على خاطر هو يظل يزيدها par défaut. C'est bon. هاوك عمل لي classe اسمها second controller وعمل لها un fichier qui correspond لل classe هذيك. باهي اجاو ندرسوها second controller هذا اللي صنعناه. Donc نمشيو تحت ال dossier source، تحت ال dossier controller نلقاو عمل لي second controller. باهي كالعادة retourna quelque chose، عمل لي return، اما في بلاصة ما يريتورني لي une nouvelle response عيط ال méthode اسمها render. باهي اش تعمل هال méthode render هذي؟ En fait نعطيوها une vue، une vue معناها un fichier Twig هاكا، ونعطيوها un tableau de paramètres. هي تمشي تافيشي هال fichier index.html.twig هذايا وتمشي تزيد لي تنسيري لي les paramètres هاك tableau associatif. وكان نمشيو لل méthode render كان لاحظتوا اش تعمل ال méthode render؟ تمشي تعيط ل méthode اسمها render view، تعطيها ال vue و les paramètres، تصنع لها هي une vue، بعد يمشي ينستونسي un objet de type response كيما عملنا نحن بالضبط، ويعيط لل méthode set content ويحط فيها ال contenu اللي هو رجعته لنا ال render view هذا ويريتورني لنا response. Donc c'est un raccourci. يجيو نشوفوها ال index.html فيها برشا كود. باهي كان لاحظتوا لهنا هال controller name هذا زعما منين جابو؟ شباب اللي عديناه في ال paramètre. Exactement، قلنا له راهو l'élément ال paramètre اللي clé نتاعو controller name فيه la valeur second controller، بالطبيعه هذه تنجم تكون variable ولا constante. ولهنا باش يافيشيه اش عمل؟ استعملها les doubles moustaches. Donc البقيه الكل كان تلاحظوا c'est du code HTML وعيط الحاجات كيما هكا تنشوفوهم هذوما بعد. اما هاني باش نفسخ الدنيا الكل، هذا زايد الكل باش نفسخو. و juste باش نعمل une page HTML عاديه، و juste في اسم ال document باش نقول له afficher لي هاك ال controller name. Donc شو نقولوا؟ Afficher لي double moustache. تعملوا contrôle espace، يجيب لكم الحاجات اللي تنجموا تافيشيهم. هاكم عندكم controller name. وبعد في وسط ال body هاني باش نقول له راني حاجتي ب H1. Bienvenue GL2. توا كي نحب نعيط لل vue هذايا، اش لازمني نعمل؟ كان حاب نعيط لل page، ال contrôleur هذا باش نكزيكوتيه، qu'est-ce que je dois écrire؟ /second. Exactement. نمشي نشوف ال route نتاعي، نعيط لها، c'est /second. Donc كان نمشي لهكا، في بلاصه /first نعيط ل /second. معناتها يمشي يجيب لي bienvenue GL2. وكان تلاحظوا زادني حاجه، الحاجه هذه اسمها ال barre de débogage نتاع Symfony، ما تجي كان كي يبدا ال page نتاعكم فيها body. Donc ال page de débogage هذيا تعطيكم المعلومات نتاعكم الكل. اش معناها المعلومات؟ Statut نتاع ال requête، شكون ال contrôleur اللي عيط له باش يكزيكوتي. هاو قال لكم مشيتوا راهو هذيا ال page جايه من ال second controller، ال méthode index، اسم ال route، عندكم session ولا، est-ce que عندكم accès لل base de données ولا، est-ce que قاعدين قداش ال durée. هذايا تعطيكم statistiques بالضبط، كل appel نتاع اي fonction عيطتوا لها انتم قداش قعد. Donc ريتو لهنا total time، total calls 102، total times باش exécute ال code 168,53 millisecondes. هذايا في ال cache. يعطيكم زاد ال performance، يقول لكم كل méthode قداش قاعده تعطلت، قداش durée totale نتاع l'appel نتاع الوحده هذيك. Donc ريتو معناها نهار اخر كان عندكم problème d'exécution في الوقت، تمشيو وتعرفوا بالضبط شنو هي ال méthode اللي عطلت عليكم. هنا يعطيكم كل méthode قداش قعدت وقداش كليت RAM. ها وكذا كليت 26 méga RAM وقعدت 273,2 millisecondes. هذا على خاطر en fait قاعد يشارجي في ال noyau باش يعدي الواحد. Et vous voyez que tout ça, en fait, c'est le temps d'exécution de l'ensemble des éléments اللي تعديت بهم. Donc هذا الكل يعطيه لكم سي débogueur هذا. ويعطيكم ال base de données، ال requête اللي تعطات، وفي ال sécurité يعطيكم في ال Twig شنو هي ال traitement اللي صار، شنو هي ال page Twig اللي تعيطت، قداش ال graphe اللي عمل باش afficher لكم ال page هذيك، قداش ال rendering times، قداش كل شيء. Donc tout ça, vous allez le trouver à ce niveau-là. يعطيكم est-ce que لوجيتو حكايه ولا. او قال لكم user deprecated class، هذه موجوده راهي deprecated. ال process request response، l'objet request ايش في وسطها comme paramètre، l'objet response ايش في وسطها comme paramètre، et ainsi de suite. Servers parameters، هذوما les informations على ال serveur، كل شيء تلقاوه موجود لهنا. Donc pour débugger, c'est exceptionnel, c'est excellent. Bien sûr تحبوا ترجعوا لل route نتاعكم، عندكم lien اللي يهزكم لهنا directement لل route نتاعكم. Est-ce que c'est OK حتى لتوا؟ Ça va؟ Monsieur, juste وين نزلت باش حليتهم هذوكا؟ ما شفتش. اه هذا ال bouton 200 ريتو. اي. En fait تنزل على اي حاجه من هذوما يجيب لك l'onglet اللي حاجتك بيك. تنزل على 200 يجيب لك ال page الاولى، كما نقولوا نحن ال index. كان نزلنا par exemple على نتاع ال sécurité هذايا، تك تجيب لك نتاع ال sécurité، ومن غاديك تنجم تحوس partout. اه باهي، OK, merci. هاو كريت هذايا اللوطانيه. اه. وكل ما تزيدوا حاجه جديده تتزيد لكم onglet جديد. Par exemple هنا puisque ما عملناش des appels لل base de données ما فماش، اما dès que نعملوا appel لل base de données تزيدنا واحده نتاع base de données، كان نبعثوا mail تزيدنا واحده نتاع mail، et ainsi de suite. ال contrôleur هذا يوفر لنا plusieurs méthodes. Generate URL par exemple، نعطيوه اسم ال route، يصنع لي l'URL associée لل route هذاك، نعطيه ال route وال paramètre نتاع ال route نتاعنا. Forward تمكنا اني نقول له برا ابعث ال contrôleur واحد اخر يكمل الخدمه. Redirect كيف كيف نريديريجي ال route مش ال contrôleur. كيف كيف redirect to route. Render اللي شفناها بكري، نعطيوها ال vue Twig هذيك نتاعنا ونعطيوها ال tableau de paramètres وهي تافيشي لنا ال vue هذيك، ترجع لنا en fait ال vue، واحنا ترجع لنا un objet response واحنا لازمنا نرجعوه لل utilisateur نتاعنا باش يافيشيه. Get هذايا ترجع لنا un service، هذا تاكي نخلطوا له تنفهموه. تحبوا تصنعوا une exception، عندكم méthode اسمها create not found exception، نجموا تعديوا لها ال message اللي تحبوا تافيشيوه. Et vous allez trouver dans cette documentation-là l'ensemble des éléments. Bien sûr, احنا لهنا حاطط لكم 4.2، هي توا 5، donc ça va pas changer grand-chose. ولهنا شنو هي les commandes اللي نجموا نعملوهم باش نلانسيو contrôleur كيما وريتكم بكري؟ Donc make controller والاسم نتاع ال contrôleur. باهي، ال création نتاع ال route هنا شفناها. Donc juste لهنا حاجه صغيره برك، ماذا بيكم كل route تزيدوها un name، وال name هذايا c'est l'identifiant unique. Donc c'est l'identifiant نتاعكم، donc il doit être unique. مش بعد كان في ال vue نحبوا نقولوا له اصنع لي lien à partir d'une route، ما نعطيهش ال route mais نعطيه ال name نتاع ال route نتاعي، وهو وقتها يجينيري لي ال lien وحده وحده. وعندنا deux méthodes باش نكتبوا une route. توا باش on se concentre sur une seule méthode اللي هي en utilisant les annotations، اللي هي الطريقه دي. كي نخلطوا لل chapitre نتاع الروتور تا نشوفوا les différentes autres méthodes. Mais عندنا زاده ديما اي حاجه في Symfony تنجموا تكونفيغوريها، يا اما YAML اللي هو fichier فيه clé valeur هكا هو، يا اما annotation، يا اما YML، plutôt XML سامحوني، يا اما PHP، fichier PHP. Donc كان تمشيو لل documentation ينصحونا نستعملوا les annotations، donc nous on va utiliser les annotations. كلهم يعملوا نفس الخدمه. باهي، شو يقول لي لهنا؟ يقول لي اذا كانت حابه تعدي بارامتر في وسط ال route نتاعك، juste اجا ال clé نتاعك وزيدها crochet. ريتوهم؟ معناها شنو؟ معناها كان لهنا نحب par exemple نعمل une méthode تقول لي hello، juste تقول لي hello، donc نمشي نصنع public function hello. المشكل نحبه يقول لي hello يا فلان، donc وكا يا فلان هذيك نحب نعديها له في ال route. معناها كان انا ال route نتاعي باش نصنع route عاديه، وال route نتاعي باش نقول له راهو ال name نتاعها هي hello، وراهو ال route نتاعي هي /hello/، ولنا نحبها variable. معناها نجم نقول له hello فاطمه، نجم نقول له كان نعدي له فاطمه يقول لي hello فاطمه، نعدي له سليم يقول لي hello سليم، نعدي له سلمى يقول لي hello سلمى. Donc لهنا كان نكتب له name كهو مش باش يعرفها variable، باش يستنى الروتور اني نعطيه route اسمها /hello/name. غير ال name هذا نحبه variable، donc juste نجي قدام ال variable نحط اسمه هذيك accolade وبعدها نحط accolade. توا كيفاش نريكوبيري هال variable هذايا في ال fonction تاعي؟ En fait juste نعطيه دولار واسم البارامتر، ما هو اسمه name ولا $name، donc هو اللي باش يلقاه لهنا باش يمشي يعبيه لي في ال variable هذايا. Donc انا توا خدمتي الوحيده اش قاعد باش نعمل؟ باش نقول له return this flèche render باش نعطيه view. به، كان لاحظتوا لهنا في ال view باش نعطيه اسم ال dossier اللي موجود في ال dossier template، خاطر هو يعرف انه لازم يمشي يلوج في ال template، اسم ال dossier slash اسم ال page. Donc انا باش نقول له second/hello.index.html.twig. ال page puisque مازلنا ما صنعناهاش نحن ال page هذيا، باش خرج لي erreur يقول لي راهو ما فماش، تحبش نصنعها لك؟ Twig create template، juste نقول له كريها لي، يقول لي ها وين نجم نكريها لك؟ باش نقول له انا تحت ال dossier template second hello point، c'est bon هاكا صنعها لي. Donc باش نصنع ال page نتاعي انا لهنا باش نقول له ال name نتاعها hello، ولهنا juste نحب نكتب hello باش نعمل h1 ونحط فيه hello. والعبد par exemple كان بعث له ايمن باش يقول لي ايمن، كان بعث له فريده باش فريد باش يكتب لي فريد، et ainsi de suite. Donc كيفاش نعملها الحكايه هذه حسب رايكم؟ شبيها .hello.index.html.twig. Bon, مش مشكلة. حسب رأيكم comment je peux la faire, celle-là, cette chose? بكري كي حبينا نعديو paramètre اش عملنا؟ نعديوها له في paramètre في تابلو في ال render. Tableau associatif, bravo عليك. Donc نجي لهنا نعمل تابلو يا اما تابلو عادي والا array، زوزهم يمشيو. Donc نجم نسميها اللي نحب، انا مش نقول باش نسميها name وال contenu نتاعها $name. Du coup توا انا في ال hello index درا شنيا ولا عندي variable نجم نافيشيها اللي هي اسمها شنيا؟ اسمها name. Donc هكا علاش نقول لكم راهو ولت ال vue الخدمه الوحيده نتاعها تافيشي، ال contrôleur يعمل ال traitement اللي حاجته به الكل، يلم les variables à afficher في ال vue ويبعثهم en paramètre في وسط tableau. Donc ترى انت تستيوها تمشي ولا؟ حسب رايكم كان نعيط hello هكا هو est-ce que ça va marcher؟ اش قال لي لهنا؟ اش معناها not found route؟ ما فماش، لازم slash. Exactement، ال route هذيك مش موجوده، معناها لوج في ال liste نتاع les routes نتاعو ما لقاهاش. واخزروا شو ورينا لهنا، كان نمشوا لل 404 عنده حاجه اسمها routing. شو يعمل en fait في ال routing؟ مشى يلوج في les routes اللي موجودين في ال projet الكل، وكل مره يكتب لي في ال log شنيا. اش معناها path does not match؟ Path does not match اش معناها؟ مش نفس ال route اللي طلبناه. Exactement, la route ne correspond pas. Donc خدمته الوحيده هالروتور عنده liste نتاع les routes اللي موجودين في l'application، كي نعدي له حاجه يمشي يلوج عليها. Donc كي نمشي نقول له توا اعطيني نادين، hello نادين، regardez ce qu'il va m'afficher, hello Nadine. Donc pour récupérer un paramètre d'une route, c'est hyper simple. Juste تجيو لل route تقول له راهو هذه variable، كيفاش تحطوا له قبلها moustache وبعدها moustache. وفي ال méthode نتاعكم تعطيوه دولار واسم البارامتر اللي عندكم لهنا، c'est bon، ولا عندكم البارامتر هذوك تعملوا به اللي تحبوا. Donc المطلوب منكم pour demain, c'est que vous installez Symfony, que vous faites marcher une petite route كيما هكا وكهو. C'est tout ce que je vous demande. Faites un petit tour dans le projet نتاعكم، حاولوا تفهموا à plus ou moins كيفاش ça se passe. Soyez curieux، امشيوا لك ال public، ادخلوا ال index، حاولوا تبربشوا شويه في ال méthode handle، شوفوا كيفاش تخدم. Soyez curieux باش تفهموا plus ou moins كيف framework ينجم يتصنع. وغدوه on va avancer في ال contrôleur وباش نتعداو normalement لل vue. شكون عنده سؤال قبل ما نقول لكم bye bye؟ Pas de questions، امورنا واضحه؟ Ok, donc je vous souhaite une très bonne journée. تحية طيبة et à demain إن شاء الله. سلام. سلام. Bye bye.